Alright, bon dia, bon tardi i bon nochi. Nos ta bek un video nobo pa MK. Den e video aki mi kier tene kòrtiku i mirando ku Aruba Uptown Arcade su tournament ta coming up. Mi kier a traha un video di fundamentals di MK pa yuda tur hende bira un tiki mas strong, hunga un tiki mas tight ku ta bai ya ku wak e video i ku ta kier bai kompetí òf ku ke djis bira mihó den MK en general. So pa kuminsá mi ta bai kuminsá ku un movimento, mi ta purba tene video aki basta kòrtiku pero ta konan basic ku nos tin ku traha riba dje. So den MK bo por kana dilanti, bo por kana bai patras, dis wanta e direkshon. Bo por dash tambe dilanti. I si bo keda mash patras of mash dilanti, bo ta keda dash dilanti. Esei ta dos maneranan mas simpel pa move riba flur. Of bo ta bula dor di wanta up forward of back up back pa bo bula. Bo por cancel un dash ku un jump i bo por cancel un back dash ku un back jump tambe. Un back jump nan ta yama un defensive jump i un forward jump ta un offensive jump. Pasobra bo ta bol bai aden pa purba lenta un attack. E next manera pa move bo kon ta mas basic i basta safe bo ta kana anto bo por wanta dilanti me anto lag wanta block anto bo ta laga block bai si bo ta bai patras mesko bo ta wanta patras ku block bo ta lag'e bai block lag'e bai block. Esei ta un advancing guard i un retreating guard den wega manera Soul Calibur. I bo por hunga kuné, bo no mester wanta dilanti i lag'é bai. Pero while bo ta block, bo por primi dilanti, bo no ta move, bo laga block bai, outomatis bo ta kana. So esaki ta bo por usa pa kuminsá sera distansia kontra hende. Anto ya pone poko preshon riba nan djis di kana bai den nan direkshon. Bo ta basta safe si nan tira un projectile òf algu òf kalke high attack bo por outomatis blòke. Un mihó manera ta Kana anto low block. Bai patras y low block. Patras no echt tanto pero dilanti. Pakiko pasobra si bo ta advancing riba un hende nan por dal bo un down four, un down three ku ta dal low. Tin hende ta bai purba piska esei. Anto dor di kana y block low bo por automatisch block eseinan. Dus ban bisa si mi pone Reiko, wara. Reiko no ke pa bo bin aden. Bo ke bin aden, e ke keep bo out ku su down four. Ah, bo ta Well, si bo ke kana para, bo ta bai get hit i e ta bai tin hopi advantage e bo keep bo out. So pa bo stop e kon aki, bo ta kana i block low. Advancing crouching guard, bai yama esei. Oh, en ama get hit. Pa retreat tambe ta importante pa hasié, boso tin biaha si nan ke chase bo down. Si bo ke diskana nan por gara bo i nan ta yega. Pero si bo ta crouching backwards bo por bloke i tin bia ma asa un flawless block. Dus ban stop reko. Awor nos a bai pa e next point of e next kos ku nos tin ku traha riba dje. Dashing, mi a papia di dashing awor i dos biaha dilanti of dos biaha patras. Aki den bo por cancel bo dash. Pasobra wak si mi si mi dash ku no mi pone kon aki den corner un rato. Right corner, distance, full screen. Ok. Mi ta full screen. Si mi dash, mi ta yega banda di e trapi patras kinan den background, right? Pero mi por cancel un dash, esei ke men prome ku e kaba ku mi ta na e trapi, mi por mi por cancel e den un attack. Si bo a bon mi no a yega na e trapi. Bo por cancel bo dash tambe ku un block. So bo ta block prome ku bo dash kaba. Awo kidenan mes ku den MK9 despues ku bo cancel bo dash ku un block si bo tap dilanti atrobe e ta mane E ta kòrda e dash ku bo hasi promé i e ta duna bo un dash atrobe. Mi no sa kon pa splika e bon, pero e ta e ta manera warda pasobra pa dash bo ta primi dilanti dilanti, blòk, despues bo primi dilanti atrobe e ta kòrda e dilanti anterior, esun promé ku e blòk i e ta duna bo un dash. Ban hasi mi por hasié. Bo sa wak wak mi inputnan. Oké, wara. Ate. Mas di dilanti dilanti blok, mi blok ta O i dilanti i maya double dash. E tin un timing fastioso. Den MK9 bo por hasi manera dash, block, dilanti block, dilanti block, dilanti block. I e ta bay keda na bo constant un dash. Pero ki dennan e no ta echt traha asina. So, kiko bo tin ku hasi pa mi tene kòrtiku ta loke ami ta hasiendo ta dash block, dash block, dash block. I bo por hasi dash low block, dash low block tambe. Ora bo bai back dash, si bo wak mi back dash kontra Reiko, um, ban grabele, tu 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 tu. Lagi cana un rato. Despues nos ta sete di nobo. Mi ta bai esaki pa forward dash tambe pa tur hende por wak kiko mi ke men. Mi ta kere esei ta sufisiente. Si bo ta dis dash, mi ta meshen patras malia mi por, e ta walk mi down, man e ta bo no ta echt move. Oh, Reiko su fucking dash su kanata hopi lihe. Pero loke mi ke showcase ta ku Ese ta un bad example pa usa Reiko, pero no worry que sei. Bo por hasi bo dash un tiki mas lihé door di dash block, dash block, dash block, dash block, dash block, dash block. Si bo ami input ta patras patras block, patras patras block, patras patras block. E ta un tiki mas lihé ku dis dash normal. Si mi ta tin kitana, mi ta kere mi ta showcase e hopi mas fácil. Awo tur e konan aki ta konan ku bo tin ku train slowly paso pa bo hasi e input clean. Riba pad, riba arcade stick, doesn't matter. Bo ke train nan slowly. Ora bo ke chase hende down, por ehempel, ku nan ta keda kana bai patras, ei si mi ta kere nos por showcase Mas fácil. Bana ke kana pa un rato. Ya bo sta wak kon mi ta set up den training tambe. Esaki ta algo ku bo tin ku practice den kasi no tur fighting games, pero den fighting games ku bo tin mas option pa move ku um, ta normal. Si mi ke dash kontra Reiko, mi ta yeg'é, mi ta mi ta bai yeg'é sowieso. Su backwalk no ta e mas zuiver. Pero ban wak kuantu mi ta den kuantu mi ta bai yeg'é. Un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies. Kasi ora ta den corner mi a yeg'é. Awor si mi dash block. Manera si hasta si mi kumins'é di pasobra mi a kumins'é di trempan ban wak si mi por catch up kuné malia. Ya mi yega kaba. Esei mi ta dash block, dash block. So, cancel bo dash ku block ta laga bo yega un tiki mas lihé. Dus esei ta dash blocking. Bo ta move mas lihé, mi ta kere ta basta duidelijk pa hende wak. Kiko mas nos tin? Awor pakiko ta hopi importante pa bo move asina? Mi pone kon aki stop di kana. Paso pakiko ta importante pa bo por move asina? Paso ya bo no nunka no sa ki fighter bo ta bai bringa. Tin hende ku ta bai keda nan ta bringa manera keep away. Nan nan whole kos ta manera retreating guard, retreating guard, tira algo, retreating guard, tira algo. Bo ta dash bin aden, nan ta dal bo un down four. Dus bo mester por sa kon pa navega tur e option ei dor di hasi advancing guard, retreating guard, crouching guard, retreating, crouching guard, dash cancel bo back dash ku block of forward dash block cancel. Dash blocking modo nan ta yam'ele antes. Bo tin hopi manera pa quickly sera distancia, close e gap pa bo por hasi bo pa bo por hasi bo offense. Bo no mester bai manera rely riba algo ku ta bo sa skip e neutral game. Neutral ta manera den estado ku nos ta awor. Nos dos no tin advantage riba otro, tin un distancia entre nos, ni ami ni e no por dal otro. Nos ta den neutral, neutral. Kinan nos ta manera den close range, esaki no ta echt neutral mas pasobra mi por touch e, mi por hasi whatever. Si mi sweep e, mi no sa dikon lo bloke. Ami tin advantage, pero kinan nos ta neutral. Dus bo mester por sa kon pa navega i e ta simpel kon pa hasi. Bo ta kuminsá ku baby steps. Kana block, retreating guard. Esei kaba ta pone preshon riba hende. Tin bia bo yega kinan, ya nan ke bai bula riba bo. Paso nan bisa shit, e guy kita nos no ta full screen mas. Nos ta kinan mas unda mi ta sinti mi full safe. E guy kita keda bin riba mi, shit, ki mi tin hasi? Nan mi bai bula scope of whatever. Paps, down two. Awor tin hende ku ta mas advanced ku ta bai move ku bo mens abo ta advancing, nan ta retreating. So, kon bo ta bai hasi? Bo no por bai, bo sa kana asina slow pa yega nan. Bo tin ku sa dash in. Dash block in pa bo yega nan, sera e distansia lihé. Awor tin hende ku ta hopi bon pa react kontra bo dash nan. Nan ta bai purba down three bo. E ora bo ta dash low guard. I despues ora ku bo sa ku nan ta purba keep bo out, ya e ora bo ta jump in i bai pa whatever bo ke hasi. So esei ta movimento den un nutshell. Un otro kos mas ku ta hopi importante ta Pa nos ban buske e ultimo test. Alright. Esaki e kachó ta hasi for. Kon ta hasi move aki? No. Ah, mi sa. Ok, back forward. Mi no sa. Concha, mi por hasi un input. Ok. Tambe un hende ku ta zone, bo por dis, dash in i crouch. Mayoria projectiles ta high. Bo por hasi pa yuda bo ku bo timing, un down one bou di nan, sorry. Pasobra tin biaha manera si bo di sak, tin biaha manera ta dificil, wou ma lanta ma get hit. Pero si bo hasi un down one e ta manera yuda bo. P'esei movement ta hopi importante pa bo bringa tipo di konen ki hende ku ta zone pero ku no ta keda pará den un kaminda. Pasobra si nan keda pará den un kaminda bo ta jump in riba nan, punish nan. Pero e ta importante pa bo por close distancia riba nan. I si nan ta keda back away, esei ta mihó pa abo. Abo mester tin pasenshi, bulldog bo way in, nan ta yama e bulldogging. Bo no ke echt block high attacks. Pues ya, esei ta algo otro. Pasobra nan ta pusha bo back, bo ta haya chip damage. Bo no, i bo ta duna nan meter. Pero ku pasenshi, um, kana bai aden. Kana crouch, kana crouch. I si nan keda retreat, Nan keda retreat. Eventualmente nan ta bai yega den corner. I nan ta unda ku bo ke pa nan ta. Pasobra ora nan den corner, abo ta kontrolá e distansia. Abo ta bisa si bo ta den distansia pa bo down four. Abo ta bisa si bo ta den distansia pa un jump in ku ta punish nan. Pa whatever combo ku bo ke. Mi sa pakiko mi a kis Sarina ku Raiden, pero whatever. I ku dado momento ora bo ora ku bo komo ta bisa? Ora ku bo movement bo no tin ègt pensa bo no bo sa presis kon pa move ki pa hasi bo por ègt focus riba e otro character dòk tur su streanan i blòk e Block e metnan. I bai pa un punish. Dus mi ta kere esei ta tur. Mi ta spera mi no a bai muchu largu ku e video. Pasa riba dje, traha riba e diferente maneranan di move. Advancing guard, bo sta wak, bo no por hasié kontra zone, bo ta pusha bo bek, pero bo por advance i crouch, advance i crouch. Di scana, stap, crouch. Bo por usa down one, whatever. Eh, mi stop esaki. Esaki ta pa safely sera of bo ta hasi abou i crouch. Boso nan ke bai keep bo out, bo ke block nan poke while bo ta going in. Patras meskos si nan ta chasing bo down. Pa bo move mas lihé bo ta back dash cancel e ku block. Of bo ta bo ta back dash of kana y low block bo por hasi tur esey. Pa bo chase down bo ta forward dash y block cancel wanneer di bia den dos dash mi a yega e kaba. Ya ta den range di mi down four so esey ta e move nan ku bo tin ku traha riba dje. Y despues nos ta bai pa e next um, e next video. Thanks pa wak, nos ta topa ku e next one.